Azan laudaba tawbiganu Azan lauraba matungda masajid sida maruwaina mayamda akhoi namaz di yum da waina ada tawbiro haiba wafam che masi akhoi sagi oiba manipuri lon sida adum haibi ko aduga mayam yum da namaz sonjasanu aduga masjidta akhoi masjid ki imam aduga moujan khadim na singba adum Meyoi ani humna taraga masjid singse abad toubiyu aduga akhoi miyam sidi akhoi lockdown daringai manung si phawbudi akhoi jamaat chon basi akhoi tu asi yum da sonbiro haina mayam da dumai alan tobi khongthang khar da soi kiba asoi ba khongthang khar lei kiba du so akhoi understand taw fai madugi muhutta hekta kanagumana kaigumba khara haire ne hekta social media da karida atopa lanjadaba community ki chilinaw mayam am khakki thamoida sentiment hurt tawgadaba hekta wakhal khandhadabida pangang ta ngangba khotpa sumaina tawbasimusu koi tawbidaba fai loinana akhoi TV channel gumba akhoi maru oiba miyam da message phanghaliba ahing nungthin tumba jaba khaidana day and night chokthaba naidana sigumba tanja sida masada risk mayam amakak loubiraga hona biribe chilinaw singse akhoi AMMOCOC ki maikaidagi AMMOCOC ki collective team gi maikaidagi yamna appreciate tawe yamna makhoi gi thogang yam chawe akhoi na yamna pungning thogatchaninge makhoi wakhoi yamni kai khumnei tawatabu kari gumba matamda kana gumba TV channel singna akhoi gi maraktagi akhoi gi daita yaudaba aduma Meyoi sing hek kano tawraga daita yaudaba wahi wata sing phomdokna dana maduna misquote tawna misunderstand tawna dana hujiki leiba situation se lan chakhiba yawa wahi ma khak hek karan tabada hekta misunderstanding da phaina chana khiba yawa siguma situation sida akhoi gi irresponsible waiba talk tawdana wa ngandana behavior uttana sumaina tawgi matamdu hujiksi natti ana sigumba situation si koi TV channel sing nasu hanadagi su tawbiri adu khitanga henna care lobiyu madumba situation thon biganu haiwa famsi even ngarang nahan mak akhoi gi markaz Nizamuddin markaz gi episode sigi matangda newspaper sing da phongnarakpa report ta yam conflicted oiba chanadaba amaga teli si chumdaba paw si yam accurate oidaba arigi hekta bada akhoi kano oidaba justify tawba ngamdaba wa phomdokpa khotopa khara yawnabagi potse masina yamna miyamda lanna aranba propaganda ama tholakpagi maram oi tawatabu yamna thuna budi media na sumadu amuk justify di tawrei tawbati madu yam appreciate tawai tawatadi matungda sigumba potsingsi tawhanbidanaba AMMOCOC na appeal tawraga leiri loina government na paikhatiba thabak singsi AMMOCOC na yamna kupna government gi khongthang singsi akhoi yam monitor fazana tawjai loinana hojik sigumba matam sida akhoi kanana ruling no kanana opposition no kanana karamba political party no karamba political color no haibado akhoi adonda nainaba matam natte ai sama ngarang amuba phi sesai ngasina amuba phi sela lakjai ai khoi AMMOCOC ki oina kanagumba color ama fawda akhoi tinde color natte akhoi ki akhoi civil society organization aba khakni tawatadi e na phaba thabak tawba taragadi e gi phaba thabak si phai habatai b na phaba thabak toraga su b gi thabak tu su phai habatai phattaba thabak toraga na b gi thabak tu phatte habatai madu ni akhoi civil society organization gi mathausi constructive civil society organization amagi role do ne AMMOCOC na akhoi lojari bisi AMMOCOC as an apex body akhoi constructive civil society organization amagi role do da akhoi lejai kanagumba amatagi for and against the favor and against the natte sigumba tanja sida politically motivated tawba manba adugumbagi thawong sing akhoi gi marakta su kanagumba lerakpa yawi masigumba singa sisu yariba makai akhoi thokhandana nabagi damakta akhoi leibiriba miyamna akhoi yamna fazana justify tawraga sumba wakhalon sing stage akhoi lapthok minaraga akhoi mangda laiba akhoi covid ki yamna pandemic oiba apprehension si let's fight together let's stand against this COVID-19
हाइबा पाउजेंसी मियामदा अखोई यौहनजनी लोइनना अखोई मालेम की ओइना होंगइबा सिगी ट्रेन सिदा अखोई खितंग वार सुवाना अवाब खरा अखोई मायोक मिनबा कांकतुदा लेरे अदो अखोई वखल हंदगुमसी अखोई इचा इशूसिंग इचा इनाउसिंग मपानदा लेखिबसिंग अदुगिदमक्ता यामना कन्ना वखल वाबिगन मखोइगिदमक्ता इंडिया गवर्नमेंटना सुंसोय सोइदना थौरांग अमा सोइदना पाइखला अखोइना ताजबदा लाइबा तांग 14 अखोई लॉकडाउन से लोइसल्लब मतुंगदा नुमित मरी मंगानी गुम्बगी टाइमिंग अमदी अखोई अराब अराबदा लेइग्रेबा अखोई मीसिंगसी मागी मागी कनोदा हन्ननबगी चथोक चसिनगी मदुगी टाइमिंग अमा पीरगा अमुक मखा ताना लॉकडाउन से समधगदबा माली अदुगी थौरांग अमा गवर्नमेंट पाइखतनबा खन्नरी हाइना कोई ताजे सिगी पेरत सिगी मनुंगदा अखोई मपानदा लेइग्रेबा चाइनाउ सिंगसी अखोई मरक्ता हलागा अखोई था अमा चंगेरा अनि चंगेरा मसी अखोई क्वारंटाइन की अखोई कनोसिदा स्टेटस दा अखोई सि लेइरगा अखोई लाइना सि फजना रादिकेट तौ खिननबगी थाकता अखोई सि लेमिनगदबनिना अखोई पुनिंग हंतदना अखोई होनमिना खिसि हाइरिबा मपानदा लेइख्रिबा सिंग असिना लेइबा मतमदा हॉस्पिटल फैसिलिटी फजना फंगदबगी प्रॉब्लम लेरबा चाना थकनबा पोट फजना फंगदबगी प्रॉब्लम लेरबा लेफम चाफम फजना फंगदबगी प्रॉब्लम लेरबा नत्रगना सेन थुम अखोइना पीबा नत्रगा थाबा खोटपा तौननबगी खुदोंग चाबा मफमदुदा लेइतबगी प्रॉब्लम लेराबा यस अमोकोक अखोई अदुम हिरमसिंग अदुदा मियामगी मतेंग पांगनबगीदमक्ता अखोई हेल्पलाइन नंबर सिंग ऑनलाइन के थ्रू दा लेजरे मियामदा अखोई थमजरे अखोई 24 आवर सर्विस नि अखोई लेजरीबा अखोई अमोकोक की अखोई कनो से टास्क फोर्स की टीम की अखोई नंबर मियामदा थमजरबनी अना मियामगा लोइनना अखोई अंगम थाकता गवर्नमेंट की माइकैदगी लौबा याबा मतेंग गवर्नमेंट का टाइड अप तौरगा तौबा याबा थबक मथौ ताबक दरकार लेबसिंगदो अखोई मियामगा लोइनना थबक तौमिननबगीदमक्ता अखोई हैता मियामगी मांग थारगा अखोई चोंथोकचरी मियामना कोऑपरेशन पिबियो अखोइबु फजना थाजबियो लोइना अखोइगा ओपन वर्क तौमिनसी अदा अखोइगी सॉलिडारिटी अमा तोइन उटमिनसी अखोई लेमिनसी वी आर अगेंस्ट COVID-19 अखोई याम सिंसियर होइना अखोई COVID-19 गे मायक्ता अखोई लेपी लेपाक्सिदा अखोई लेरिबा लाइनासी लोकथोखिननबगीदमक्ता अखोई करिगुम्बा अमा फावदा कंप्रोमाइज तौबा वखलोन अखोई प्रजा अमा फावबगी वखंदा लेते लोइना मसीगीदमक्ता हेल्थ डिपार्टमेंट अमसुंग गवर्नमेंट ना थांजलैबा खोंथांसिंगदा अखोई याम पॉजिटिव होइना याम कंस्ट्रक्टिव होइना अखोई थबक तौननबगीदमक्ता अखोई रेडीदा लई अखोई स्टेट लेवल दगी हौरगा ग्रास रूट लेवल फावबदा लरिबा मियाम से अखोई अवेयर होइरे लोइना अखोई रेडीदा लेरे गवर्नमेंट अखोई पिफम थोप कोऑपरेशन पिरगा लाइना से थेंगननबो होनबदा अखोई स्टैंड तौरे हाबा सिगी वाखलोन सिदा चटमिनसी मणिपुर लेरिबा इचिलिनाव प्रजा सेक्शन खुदिंगमकनसु लाइना से कांगलु खाइरगा नारक लाइना नते अइंगोंदा थोपय याय मंगोंदा थोपय याय कनादा थोपय याय अखोई पुन्ना लाइक फ्रॉमिनसी लोइना अखोई पुन्ना मियोइबा हाइबा खुनाइसे मसे जाति अमखकनी हाइबा वाखलोन दुगा लोइना लाइना से थेंगनबो होनबदा अखोई खुसमनरगा चटमिनसी हाइबा मेसेज से स्ट्रांग मेसेज से अमकोकी माइकैदगे अखोई काई खुनजबगा लोइना थमजरी लोइना मियांगी माइकैदगिसु याम तेन तकपा